entrevista aí. Hola, boa tarde. Nos ta li di nobo na programa di Negorila Workout, Negorila TV. Pa oje nu ta fala ku Mini Bla otra bes. Spera ki oje ta komporta gajo. Enton, Mini Bla, por favor, un aplauso pa Mini Bla. Vamos aí. Vamos aí, mano. Tudo direito? Tudo direito. Tá fixe? A mim está ali, cima da deixa. Tá moco? Não, aqui está boca ringue da vive, moço. Algum bebê da vive? Hoje você cuida para mim. Primeiro, hoje a minha espera, o tá comporta. Outro dia não tá acaba mal. Ainda tá curto. Tá Hoje lá. o tá comporta? Não comporta se você vem com conversa ofensiva. Bom, hoje não, hoje não tem três perguntas. Batalha? Bom, primeira pergunta. Listen, écoute-moi, mini black, écoute-moi. Você que você pensa de mulher que tá treina, tem bom carteira, bom mama, bom tá fazer workout. Mulher que tá treina. Sim. Não, me por acaso onda curte para Maria. A mulher gosta de hoje em dia ele só tá treina, tem bom cadeira, bom mama. A mim próprio, né? E tem bom curso, não estava claro? E tem bom curso, e a mim dá para mim, o que está sendo na rua, assim, que então tá passa, cadeira, a mim, então gira assim, que até gira uma cabeça, mas só. Mas amigo, eu penso que é capaz de treinar eu como está muito forte, minha mulher também com, com um abraço também, que por estar com mulher com o braço não tocava muito. Imagina com bacamo. Era um naco. Imagina com calapreta. Era um naco. Imagina com. A mim, nada, nada. Por acaso, Então, está só grosso. então você gosta, mas você quer demasiado. Não gosta, mas cresceu demais. Cresceu demais. Não creio que que bom. Justo, justo. Justo. Um passeio. Um peu, um peu. Um pumpo. Justo um peu. Justo um pouco. Mano, mano, me, me, me flamo que tá falando francês, para morrer, meu francês. Eu quero saber. Meu francês nunca tá brincando com isso. Pra, justo um peu. Juste, juste um peu. É, é, fiz mon Fiz mano, mano, ali. Deixa de merda, mano. Eu, E tanto fala de mulher, minha mano, mim próprio, já não sei de próprio. Sim. Não, Sim. tem, tem água. Água! Água! Água para quê? Pra beber. Um flamengo quer tomar banho, botar uma água. Água, água, água. Chuxi, chufu de la tête. Chufu de la, chufu de la tête. Relaxa, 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 tranquilo. Fica com você, tranquilo. Água pra beber, pra, pra, fica tranquilo. Madre, Bom, fica com você próprio. Mãe, traz um cervejinha para mim. Um serve, pra Um onde? cerve... Apanhar programa. Não, moço, não. Jolly, Não, dá pra um menino curso tá no claro. programa ali. Menino, Comporta. menino, tu é programa, mas menino, Sim. você pensa que o menino cada toma cervejinha, né, mano? Não. É cada toma. Imagina, o filho tá tomando cerveja. Você bota fácil. Hã? Não deve assim, filho. Cerveja é muito melhor que leite. Ah, sim. Ah, bom padre então. Bom padre. Não, não, filho. Não, filho. Puxa a cerveja ali. Não. Jolly, por, Jolly, por isso que no programa sempre não te faz. Tem Claro, como, é mano, por vou culpa. deixando de fazer a série quem crê. Não, tá bom, filho. Meu programa, mim que tá fazendo quem crê. Bom que tá fazendo bom que crê. Claro. Bom, sim, cada fase que crê não dá caminho. então. Não, mas tranquilo, falta uma pergunta. Falta uma pergunta, relaxa. Deixa-me minha cerveja, senão Não, não deixar. Passa. Não. Não. Relaxa. Gustavo, watch. Não te perdoou. Como eu é preto, se manhã coca. Mas tua pergunta, vou entender que eu fosse. Bom, pergunta número 2. Você que tu pensa de alguém que horas que não tem, não tem guerra, tá sai com, com faca, tá sai com pipa, sai com, com pistola. Conseguindo opinar alguém que está com pistola na guerra com a falando. Sim. Momento de claro. Alguém que está com guerra, e está com pistola, com faca, com merda, só alguém. Só alguém ganha, mano. Para morrer homem que homem. Se está fight, se está guerra, é com você momo. Momo, Momo, nha, mano, que que tá lá? estamos tranquilo. Dá pra claro. Vale? Momo, Então, momo. momo. Sai com, com faca, pistola é panuleiro. Panuleiro mesmo. Se você sabe guerra, momo, como guerra, então. Como busca guerra? Tranquilo. Dá pra claro. Tranquilo. Não, diabo tá. Eu vou quitar papia ou é grogo? Um cervecinho. A boca grogo te boca. Não. Grogo tá papia. Não. Hum. Então, boate, você pensa que alguém que tá, que tá sai com faca ou com pistola é panuleiro, é gay. Mo, N ta fla klaru mo, algen ki ta sai ku gera, ta sai ku pistola, ku faka, ku merda, é so, é so merda, mi propi ke kinti la N ka ta tolera, ha? Olha, kila ku se, kila ku se, bo fia si, N ta mata diabu gosi, na pudi sta, N ta mata, olha, olha, olha se, toma di pa mata tambi, toma pa bu mata, olha, na pudi ki sta, oi Dios, oi. Awo txeka, ku gajo li sempri nu ten problema. Oji nu ta fase so dos pergunta, ma di gajo sempri problema. Enton, dexa na komentario pergunta ke bu kre ta fase mini bla pa o proximo Negorila TV. Ya, ka bu skisi suskribe na kanal di Mini Bla Negorila. Lisin, suskribe na kanal di Negorila Workout pa fase workout fika forma sima mi. Lisin, pa odja video di workout. Lisin. Enton, dan like, suskribe, nu ta odja na proximo Negorila TV.